Ишдыру еиԥш, аԥсуа драматә театр аамҭала ахәаԥшыҩцәа аднакылом, аха убас шакәугьы, актиорцәа рыбжьы ҩныҩуеит, уи иаанаго аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит ауп. Ҳазҭагылоу аамҭазы атеатр аҿы аспектакль ҿыцқәагьы рықәыргылара иаҿуп. Иаркуп анаҳҳәо, уи иаанагаӡом, иаҳҳәап, атеатр аус ауӡом, араҟа акагьы мҩаԥысӡом ҳәа. Атеатр иаартны ианыҟалалак, ҳара ҳазхиазароуп ахәаԥшҩы иԥылара. Иара уи иацу азҵаарақәа, иаҳҳәап, асанитартә нормақәа инарықәыршәаны амҩа аԥгароума, ахәаԥшцәа асоциалтә еизааигәара алардыртәароума, егьума, ари аганахьала ара ҳҽазыҟаҵаны ҳаҟоуп. Са сааиаанӡагьы ус иҟан, аусура салагеижьҭеигьы усоуп иҟоу, аҽазыҟаҵарақәа цоит. Уаанӡа ахәаԥшцәа ирыдыргалахьаз аспектакльқәа, арепертуар иалаз аспектакльқәа реиԥш аҿыцқәагьы. Насгьы ара ари атеатр зыԥсы ҭоу организмуп, араҟа нас иҟоуп атехника, асцена иадҳәалоу амыруга, алашара, абжьы иазҳәоу, убырҭ абри иҟоу аамҭа ҳхы иархәаны, иахьынӡаҳалшо ала арҽеира, акракзара, ацклаԥшра, абарҭқәа ҳарҿуп. Уажәы аус здыруло ақәыргыламҭа ҿыцқәа ируаку Сариа аҳәынҭқарратә усзуҩы Нестор Лакоба иԥшәма илызкуп. Уи арежиссиор ақәыргылаҩыс дамоуп Мадина Аргәынԥҳа. Аспектакль ықәдыргылоит Зарина Канукова лпиеса амотивқәа рыла. Шәызихьӡом уи шәишьҭалара, Анцәа днапы шәсылаӡом. Ахы шәықәдыргылашт еиԥш дышәҭӡом. Ажәҩан иалахәу ибжьы ма иара ҳәа. Апоетцәа, ақәраҩцәа иԥшаан ишыԥшыз. Убри аамҭазы аԥсуа театр асцена маҷ аҿы даҽа спектакльк аус адулара мҩаԥысуеит, уи «Апринц хәыҷы» захьӡу ауп. Иара афранцыз шәҟәыҩҩы Антуан де Сент-Екзиупери иҩымҭала ақәыргылара иаҿуп. Еиҳараӡак актиорцәа ара рызынтәык иалоу аҿарцәа роуп, аиҳабыра аганахьала. Сара нас Гарик Аџьынџьал ихәмаруеит. Сыхәмаруеит ароль аҳаирплан иақәтәоу, уҳәозар, урысшәа уҳәозар, ароль. Даараҵәҟьа ибзиоуп ароль, уи нас иуҳәозар, иара Екзиупери, нас аҭоурых ус иҟоуп, иара аҳаирплан дақәтәан, анемеццәа ианреибашьуаз дҭахеит, автор иҟынтәи убри ауп, убри ароль ауп сара исхәмаруа. Ароль ирацәаны иҟаӡам, аха иара ароль хадоуп, насгьы иаразнак аԥсуаҵас иҳәозар, унадххыланы аҟаҵарагьы цәгьазар ҟалап. Ари аспектакль арежиссиор ақәыргылаҩыс дамоуп Гәдиса Ҭодуа. Иара иазгәеиҭеит ган рацәала ақәыргыламҭа аҽазыҟаҵара шцо. «Апринц хәыҷ» захьӡу ԥсышәала еиҭалгахьан Нели Ҭарԥҳа, даараӡа ибзианы еиҭагоуп иара, аԥсшәахь ишеиҭаго еилыскааит сара мызқәак раԥхьа. Аха, сгәанала, иара атираж маҷуп, аха абарҭ ахәыҷқәа, ашәҟәқәа ашколқәа рахь ирылагазар, ирдырбазар, даара аинтерес бзиа рзаҵан ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара арепетициақәа ҳрылагахьеит, ҳгәы хыҭ-хыҭуа арепетициақәа ҳарҿуп, уажәшьҭа асцена маҷ аҟынтәи асцена ду ахь ҳцәырҵит, акостиумқәа рыӡахра ҳаҿуп, асценографиа аиқәыршәара, амузыка аиҿкаара, алагалара аспектакль. Убас мчыбжьқәак раԥхьа асценаҿы имҩаԥысуан арежиссиор Валери Ақаҩба Польшатәи адраматург иҩымҭа иалхны иқәиргылахьоу аспектакль «Шьапыла» аҽазыҟаҵарақәа, мышқәак рышьҭахь урҭ ирыцҵахоит. Уи анаҩсгьы иаарласны ихацыркхоит арежиссиор Адгәыр Ақаҩба иқәыргыламҭа «Ҳаҭыр зқәу Памела» аҽазыҟаҵарақәа. Иазгәаҭоуп ари аспектакль ателехәаԥшратә версиа аҭыхра. Амра Зарандиаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.